luang ko. A cheu cu mitcaw an si, a cheu cu kebei an si, a cheu cu mizeng an si. A zeimaw caan ah Bawipa vancungmi kha a vung ṭum tawn i ti cu a vun cangh tawn. Ti a cangh tikah aa paih hmasa bik paoh cu an zawtnak khan an dam tawn. Cucaah cun cu mizaw hna cu ti cangh cu an hngak ko. Tuzing i ka tlangtar cu biak awk tlak Pathian Fapa Jesuh timi si lai. Hi Bible caang kan relmi ah hin a mak ngaimi hi Bible caang pakhat in 15 tiang kan rel tikah hin seiun sa dingmi mu a kan khi Bible caang a dang he kan vun tahṭhim tikah a dang ngaimi pathum a hmasa cem ah kan hmuh khawh. A pakhatnak ahcun Jesuh cu tuu kotka ah a lutnak kong kha a si. Cun a pahnihnak ahcun hi a caang palinak te hi Mirang holh dangdang ahcun a um lomi a si. Cun kan Lai Bible bulcang zongah a um a tial cun tial ko nain gunsah gun peih tein an vun tuah. Hihi amah a Greek Bible taktak ah a um lomi a si. Cun hi hi tidil pawngah mi mipa Jesuh nih a damtilmi mi hi a kong hi vun zoh tikah a damnak hi zumhnak thawngin damnak a hmu a si lonak kong kha kan hmuh khawh. Kha caah himi himi hi Bible caang a hme pakhat in 15 kan rel tikah kan hmuh khawhmi cu Jesuh hi tu kotka i a lutnak kong le vas a hme palinak kha Bible Greek Bible taktak ah a rak um lo. Cun zumhnak thawngin hi pa hi damtil a si lonak kong kha kan hmuh khawhmi si. Cun John nih hin hi hi panga a ngan panga a tial tikah hin John nih hin hi John thawngtha hi a tial tikah hin a timhmi cu Jesuh Khrih cu Messiah a si, Pathian Fapa a si ti kha lanhter a duhnak kong kha kan hmuh khawhmi si. Cun caang khatnak ah kan vun rel tikah kan hmuh khawhmi cu cu hnu ah cun Jerusalem khua ah a ti i cu hnu ah cun a timi kan vun zoh ahcun a hnunglei ah zeidak a cang timi kha kan vun theih ta hau. A ngan pahnihnak ah kan hmuh khawhmi cu Jesuh nih ti kha mitsur zu ah a canternak Kanaan khua i nupi ṭhitnak puai ah khan ti kha mitsur zu ah a canternak kong kha kan hmuh khawh. Cun a pathumnak a ngan pathumnak ah kan zoh tikah kan hmuh khawh ṭhanmi cu Jesuh le Nicodemus an i chawnhnak kong kha kan hmuh khawh ṭhan. Cun a palinak, a ngan palinak ah kan vun zoh tikah Jesuh le Samaria nu nunnak ti kong an chimnak kha kan hmuh khawh. Cun a tangdo ah kan zoh ṭhan tikah pakhat kan hmuh khawh ṭhanmi cu bawi pakhat fapa damnak Jesuh nih a peknak kong kha kan hmuh khawh ṭhan. Galilee ah Jesuh a um hnu ah Jerusalem khua ah a vun kalnak kha a si. Caang nganak in hin Jerusalem a kalnak kha a si ti kha caang khatnak in kan hmuh khawhmi a si. Galilee ah hmelchunhnak a tuah dih hnu ah Jerusalem a kalnak kong kha a si. Cu Jerusalem a kalnak ah cun puai a kalnak Jerusalem ah cun puai a kalnak kong kha a si. Cu puai cu zei bantuk puai dah a si hnga? Lanhtak puai maw si hnga, Pentecost ni maw si hnga, Pentecost puai maw si hnga ti bantuk kha a si. Nain Bible caang kan zoh tikah fiang tein a kan chimh lo caah puai ah a kal ti lawng kha ka vun chim lai. Cun caang hnihnak kan kal tikah kan hmuh khawh ṭhanmi cu tu kotka timi pawng ah khan tidil pakhat a um i cukam ah cun deudeu nga a um ti kha kan hmuh khawh ṭhan. Cu tu kotka cu Nehemiah nih khan Jerusalem a kulhpi kha a rak sak lio ah khan Jerusalem ah hin kutka kutka hi pahra a rak um. Pahra um i Nehemiah pathum a ngan pathum a ngan 12 te hna kan rel ahcun kan hmuh khawh. Cuka pahra lakah cun pakhat a simi cu hi tu kotka timi hi si. Hi tu kotka ah hin Jesuh a lut, Jesuh a kal ti kha kan hmuh khawh. Hi tu kotka hi zei zeitindak hika ah hin zeitindak an rak lut timi kong kha tlawmpal te vun chimnak ka vun nei lai. Hi tu kotka ah hin Pathian sinah thawinak an a pe dingmi paoh cu cu tu kotka ah cun tu he khan khan an vun lut i cu an lut dih hnu ah cun tidil chungah cun tuu kha an ṭawl dih, thiang tein an ṭawl dih. An ṭawl dih hnu ah cun Pathian sinah thawinak pek dingah khan tuu kha an kalpi. Kha caah hi hika hi tuu kotka timi a si. Tuu pawl Pathian sinah thawinak an pek lai ah khan thiang tein an zei an ṭawlnak kha a si ti kha hika hin tawi tein ka vun chim duh. A si ahcun tuzing i kan chim dingmi hi Jesuh nih mipa a damternak kong a si i Jesuh nih mipa a damternak kong hi panga in kan rel tikah panga in 15, tuzing i ka rel dingmi panga in 15 tiang lawng si lai i hika i Jesuh nih mipa a damternak kong ah hin kan hmuh khawhmi cu Jesuh cu Pathian Fapa, Pathian Fapa nunnak a kan petu a si ti kha John nih hin fiang tein a chim duh caah hika ah hin mipa a damternak kong kha a vun tial duhnak zong kha a si ti kha hmasa cem ah vun chim ta ka duh. Cun hika ah hin Jesuh cu zei bantuk dah a si i Jesuh cu kan caah, nang le kei kan caah zei bantuk dah a si ti kha tawi tein kan vun zoh ta lai. Panga in pasarihnak kha ka vun rel ta lai. Cuka ah cun mipa pakhat a zawtnak kum 38 a si cangmi a um. Cuka i a rilh ko cu Jesuh nih khan a hmuh i kha caan riang ruang a zawtnak a si cang kha a hngalh caah amah cu dam na duh maw tiah a hal. Mi mizaw pa nih cun Bawipa, ti a hung cangh tikah kei cu tili chungah paihtu ka ngei lo i vun luh ka tim poah ah khan pakhat khat nih an ka chawhkhenh zungzal tiah a leh. Hika hin a pakhatnak i ka chim duhmi cu Jesuh nih mizaw pa kha a hngalh timi kha a si lai. Hi mizaw pa hi ahodah a si? Bible nih cun mizaw pakhat a ti i a hmin zong kan thei lo, khoika in a ra zong kan thei lo. Sihmanhsehlaw mizaw pakhat a ti i cu mizaw pa nih cun zei bantuk zawtnak dah a nei ti kha fiang tein a chim lo. Sihmanhsehlaw caang sarihnak kan vun zoh ahhin hi a zawmi pa hi zeng zawtnak a si dawh khi si. Cu a zawmi pa cu kum 38 chung a zawmi a si. Hihi amah a kum kha kum 38 tinak si loin a zawtnak kha kum 38 chung a zaw ti kha a si. Hi a zawt ruangah hin hika hmun ah hin mithiam pawl nih an chimhmi cu ni chial ten hika hin a um maw si hnga, asilo a caan caan ah dah a ra i damnak dua a caan caan ah maw a ra ti kha mithiam pawl nih a phunphun in an vun tial. Sihmanhsehlaw a kon a sining kan vun zoh tikah hin a caan caan ah rat dawh khi a si. Hi mizaw pa hi kan vun zoh tikah hin Jesuh nih a biahal ning le a leh ning, mizaw pa nih a leh ning kan vun zoh ah hin a zaw taktak mi khi si dawh khi si. Nifatin tein damnak a duh pengmi, zalchial tin tein damnak a duh pengmi, kum khat hnu kum khat i ka dam ko lai ti zumnak in hin hi tipawng ti ah hin a thu pengmi, a um pengmi pa a si ti kha kan hmuh khawh mi a si. Mi tampi cu an zaw ko, kum saupi cu a um cang, mi tampi cu an zaw. Amah zong nih mi tampi a dammi pawl kha a hmuh ko lai, sihmanhsehlaw amah cu a dam kho lo. Kum 30 le kum 8 chung a dam kho lo ti kha kan hmuh khawh ṭhanmi si. Cun cu ka lio ah cun puai a si caah mi tampi cu an um ko lai. A zawmi zong hi a tanglei ah kan vun rel ahcun a zawmi kha an tam ngaingai ko ti kha kan caang 15 a hme 15 in kan vun rel ah 15 16 te hna kan vun rel ahcun kan hmuh khawh. Mizaw an rak tam an tam tuk lai ti kha kan hmuh khawh ṭhan. Sihmanhsehlaw hika i thazaang ka lak ngaimi pakhat cu, ka rel lio i thazaang ka lak ngaimi pakhat cu, mizaw an tam tuk ko nain Jesuh nih a hmuhmi pa cu mi pakhat lawng a si. Mizaw tampi lakah Jesuh nih pakhat lawnglawng kha a hmuh. Zeicahtiah Jesuh nih mizaw tampi cu a hmu ko lai, sihmanhsehlaw hi pa a hmuhnak hi a dang deuh. Hi pa hi a hmuhnak Bible caang thuk deuh in kan vun zoh tikah hin Jesuh nih a chimmi bia kan vun zoh tikah Jesuh nih dam na duh maw timi bia a hal tikah hin hi pa hi khi lungwa maw khi a seidat a ciah tuk lio si ko lai ti kha zumh a si. Dam na duh maw ti vun vun hal tikah dam a duh lomi cu an um lai lo khaka ahcun. Cun mi tampi cu dam duh ruangah khaka i a ummi kha an si. Sihmanhsehlaw Jesuh nih a question a halmi le mi, mi, hi, mi, hi mipa nih a lehna mi kan vun, vun zoh tikah hin taksa lei damnak lawng si loin thlarau chung lei zong hi lungwa khi a seidat a ciah tuk ti kha kan hmuh khawhmi si. Taksa lei damnak lawng si loin a chung lei hrimhrim zong nih hin kum 30 le kum 8 chung a hngak cang tikah hin amah hrimhrim zong nih hin lung seidat a ciah tuk, tha khi a tha a del tuk lio ti kha kan hmuh khawhmi si. Sihmanhsehlaw Jesuh nih a hal tikah hin hika i hi pa nih a lehmi hi ka ual ngaimi pakhat cu Jesuh nih a hal tikah hin hi pa nih hin a ka sinak ah hin ka lawm ko, kum 30 le kum 8 chung hika in ka um cang i hika in vun um rih ning a ti bak lo. Cun a chim khi ka ruahnak doh pakhat ah cun hi pa nih hin a bialeh ning kan vun zoh tikah hin hi pa hi a zawtnak ruangah hin zeitik hmanh ah khin mi ruangah a si, hi bantukin ka tualmi hi zei ban cu pa ruangah, cu mi pa ruangah, ka chungkhat le ruangah ti hi a chim bak lo. Cun a pathumnak i ka vun hmuh ṭhanmi cu hi pa nih a lehmi ka vun zoh tikah ka hmuh ṭhanmi cu nunnak hi a fial lo tuk tiin a chim bak lo. Ka tonmi mi cu damnak an hmu, kei cu damnak ka hmu kho lo, cucaah ka nunnak hi a fial bak lo tiin a chim bak lo. Sihmanhsehlaw a chimmi cu pasarihnak ah mizaw pa nih cun Bawipa, ti a hung cangh tikah kei cu tili chungah paihtu ka ngei lo i vun luh ka tim poah ah khan pakhatkhat nih an ka chawhkhen zungzal a ti. Jesuh nih dam na duh maw a ti tikah hi pa nih a lehmi cu aw ti kha chim ding cu si ko nain hi pa nih a lehmi cu hi keimah nih hin hika hin ka kal ka timh poah ah hin ti ah hin kal ka tim poah ah hin ka kal kho lo, keimah hnakin midang an rak kal peng i peng ti kha a chim duhmi si. Hika i a lehmi ka vun kan vun zoh tikah kan hmuh khawh ṭhanmi cu mizaw pa nih hin damnak hi Jesuh ah a um ti kha a fiang lo. Mizaw pa nih hin damnak cu ti chungah khan a um ti kha a fiang ti kha kan hmuh khawhmi si. Dam mizaw pa nih hin a pawngkam i ni chial te a hmuhmi kum chial zalh chial te a hmuhmi kum chial te a hmuhmi ti ah khan damnak tu kha a um ti kha a zumh. A hmuhmi tu ah khan a zumh. Sihmanhsehlaw a haltu ah khan zumh loin a hmuhmi a pawngkam i ummi thil tu ah khan a zumh ti kha kan hmuh khawh ṭhanmi si. Hika ah hin thazaang vun in lak ti ding in ka duhmi cu nang le kei te hi khoika dah kan zumnak maw, zei hi dah kan zumh? Pakhat khat kan chungkhar kan nunnak nih kan tong tikah kan pawngkam i ummi thil maw kan zum, asiloah Jesuh vun i question vun hal ding in ka duh, vun sawm ka duhmi si. Cun hika i thazaang pek than le thazaang ka ngahmi ngaingai cu a pawngkam ah khan damnak a um rua a ti kha nak kong kha a si. A caan caan ahcun kan nih zong siseh, kan pawngkam ah hin damnak a um rua, kan pawngkam ah hin thil ti khawhnak, kan pawngkam ah thluachuah kan neihmi ah hin thluachuah a um rua kan ti. Sihmanhsehlaw thluachuah taktak cu a kan petu Pathian sin lawnglawng ah a um i Pathian sin lawnglawng ah a rami a si ti kha kan hmuh khawh ṭhanmi si. Cu caan ah tuni caan ah thazaang pek ka vun duhmi cu hi zawtnak a kalh ka te ah khan kan rian tuannak ah khan rian kan tuan hlan ah khin kanmah group te kha thlacam pengnak khi thla kan cam peng i cu thlacamnak ah kan chimh pengmi pakhat cu zawtnak hi US chungah a phan hrih lo lio ah khan si. Cun China ram ah khan a phan cang i China caah khan thla kan cam lai ti khan thlacamnak kha kan cah peng. Kan cah peng i kan hawinu pakhat nih cun ah US chungah zongah zong a phan hrih lo i ti khan a serious lo tuk. Khi kan cah pengmi si tikah khan an khi caan ni chial te kan cah pengmi si tikah khan US a phan hrih lo tikah khan a serious lo tuk i US a phan zongah khan a serious hrih lo. US ah tlawmpal tete a phan cang mi a zaw mi an um pah cang an ti zongah khan thlacam kan cah zongah khan khi a serious hrih lo. Sihmanhsehlaw kan pawngkam a vun phan i kan sianginn a chung tena a vung vung phan tikah cun a lau tuk cang. Ziah caan tawite chungah pei hi tlukin a kalh hi a ti. Amah nih hin thlacamnak hi a cah peng cang. Ka chim duhmi cu kan caan hi a rang tuk. Hi bantuk caan hi kan tong lai ti hi zeitik hmanh ah kan rak ruat bal lo. Kan rak ruat bal lo. Sihmanhsehlaw cikhat te ah hi bantukin kan vun tong. Hi cucaah nang le kei zong nih hin khoika kan um poah ah khin, khoika kan um poah ah Pathian nih a kan umpi i Pathian kan pawngkam i kan pawngkam ah hin kan pawngkam kha bochan loin Pathian tu kha kan riantuannak zongah siseh, kan innchungkhar zongah siseh, bochan dingin le amah Pathian duhning tein nung dingin tuni caan ah caan tawite kan neih lio ah, kan nun lio ah hin vun sawm ta ka duhmi si. Mah le mah kan i bochan ahcun a kan sertu Pathian kha kan philh tinak a si. Mah le mah i bochan, keimah nih ka tuah khawh, ka pong ka neihmi nih hin, ka neihmi nih hin ka duhmi a ka pe khawh ti kha si loin zeizong ang vialte hi Pathian a duh ning in a si i Pathian zei ka tuah khawhmi zeiman um lo sihmanhsehlaw Pathian tu hi bochan ding in tuni caan ah a pakhatnak ah vun sawm ta ka duh. Zeicahtiah Pathian cu hi Bible cang chungah kan hmuhmi cu Jesuh nih a hngalh, Jesuh nih a hngalh a ti tikah hin Jesuh nih hin a chung a nun chungah zeidah a cang, a nun chungah zei hi dah a tuakmi, zei hi dah a khansami si, a nun chung a nunnak ah hin zei hi dah a herh cemmi a si ti kha Jesuh nih a hngalh tinak a si. Chunglei a hngalhtu Pathian a si. Kha caah nang le kei zong nih hin chunglei a hngalhtu Pathian hi kan Pathian nih a kan umpi caah nang le kei zong nih kan nunnak hi Pathian duhning tein kan nun awk a si ti kha tuni caan ah pakhatnak ah vun sawm ta ka duh. A pahnihnak ah kan hmuh khawh ṭhanmi cu a pariatnak in hleithumnak kan rel tikah ka vun rel ta lai. Jesuh nih cun a thawh i, "Tho tuah, na ihphah kha i lak law kal tuah," tiah a ti. Chikkhat te ah mipa cu a dam i a ihphah cu a lak i a kal. Cu ni cu Sabbath ni a si ngelcel. Cucaah Judah upa hna nih khan damnak A hmu mipa cu an thawh i, Nihin cu Sabbath ni a si i na ihphah i put cu kan phung ah kan phung nih an on lo, tiah an ti. Annih nih a ka damtertu nih pei na ihphah kha i put law kal a ka ti cu, tiah a leh hna. Annih nih na ihphah i put law kal an titu cu ahodah a si, tiah an ti. Sihmanhsehlaw damnak a hmumi pa nih khan aho a si kha a hngal lo. Zeicahtiah cuka ah cun mi tampi an i pumh i Jesuh cu a rak i zuk diam cang. Hika i chung i kan kan hika chung kan relmi chung i kan hmuh khawhmi cu Jesuh nih hin hi mi zawpa hi cungah hin zeitluk in dah zaangfahnak a ngei ti kha a pahnihnak ah kan hmuh khawh ṭhanmi si. Caang riatnak a ngan a hme pariatnak ah Jesuh nih cun a thawh i tho tuah, na ihphah kha i lak law kal tuah tiah a ti. Chikkhat te ah mipa cu a dam i a ihphah cu a lak i a kal a ti. Jesuh nih a ihphah kha lak i tho i a ihphah kha i lak i kal dingin Jesuh nih a chimh. Chikkhat ti ahcun a tuah i cu pa zong cu damnak a hmu ti kha kan hmuh khawhmi si. Sihmanhsehlaw cu ni cu Bible nih Sabbath ni a si ti a si. Hihi Sabbath ni ahcun hika hin bia Judah upa pawl nih bia an halnak hi kan vun zoh tikah caang pahranak ah nihin cu Sabbath ni a si i na ihphah i put cu kan phung nih an on lo tiah an ti. An chim duhmi cu Sabbath ni ahcun ihphah cungah khan mizaw mizaw kha ihphah cungah a um ahcun a poi lo. Sihmanhsehlaw hika ah hin kan vun zoh tikah ihphah cungah khan mizaw kha a um ti lo. A um ti lo i mizaw pa nih a ihphah kha a put kha Judah upa pawl nih an hmuh tikah Sabbath ni ahcun ihphah put phung si lo, kan phung nih a on lomi a si an ti nak kong kha kan hmuh khawh ṭhan. Cun an hal i cu Judah upa pawl nih khan cu mizaw pa cu an hal i aho nih an damter an ti. Sihmanhsehlaw a dammi pa nih Jesuh nih a ka damter ti kha a thei lo. Kum 38 chung zawnnak kum 38 chung dam lo bak i a ummi a vun dam cu Judah upa pawl nih an hmuh tikah khi an khuaruah a har ngaingai ti kha kan hmuh khawhmi si. Hika hin Judah upa pawl nih hin aw nang cu damnak kum 38 chung na zaw cang i tuni ah damnak na hmuh ti a ṭhat lei in hmuhpiak loin hika i an chimning kan vun zoh tikah hin Judah upa pawl nih hin a ṭhat lei si loin a ṭhalo lei in an rak lakpiaknak kong kha kan hmuh khawh ṭhanmi si. An caah cun phung kha a biapi deuhmi ah khan an phung kha a biapi deuhmi a si ti kha kan hmuh khawh. Cucaah hika hin Jesuh le Judah upa pawl khi tahṭhum vun khaikhinnak vun tuah selaw vun zoh usih law Jesuh nih cun mizaw pa cungah khan zaangfahnak a ngei i sihmanhsehlaw Judah upa pawl nih khan Jesuh nih damnak a pekmi cungah khan i lawmh loin Jesuh nih damnak a pekmi pa cungah khan i lawmh loin anmah an tuahmi an zulhmi tu kha a biapi ah an chiah deuhnak kong kha kan hmuh khawh ṭhanmi si. Hika hin puai a si tikah hin mi tampi cu an um ko lai. Cun Judah upa pawl rian hi a biapi tuk lai ti i ruah a si. Hruai puai a si tikah tunai i so ka vun chim bantuk khan Lantak puai maw si lai, All Pentecost all puai pakhat khat Tabernacle puai maw si lai kan fiang lo. Sihmanhsehlaw puai a si tikah anmah rian cu Pathian ca rian tuanmi an si tikah Pathian nih damnak a pekmi pa an hmuh tikah khan Pathian cungah i lawmh ding hi an rak si. Sihmanhsehlaw hika i kan hmuh khawhmi cu Pathian cungah i lawm loin khin anmah an tuahmi tu kha biapi deuh ah an chiahnak kong kha kan hmuh khawh ṭhanmi si. Cucaah zumtu nang, nang le kei zong nih hin zei hi dah biapi deuh ah kan chiahmi si. Pathian nih a kan dawt i nunnak a kan pek. Pathian nih a kan dawt i caan ṭha a kan pek. Pathian nih a kan dawt i kan riantuannak nifat kan innchungkhar zongah tuni caan tiang a kan umpi. Hi kan vun ruah tikah hin Pathian sinah maw kan i lawm? Aw kan i lawmnak, kan i nuamhnak cu khoika deuh ah a um? A taktak si ahcun nang le kei Pathian nih a kan tuahpiakmi hi a tam tuk. Minung nih rel cawk lo si. Rel cawk lo si. Sihmanhsehlaw kan nunnak ah kan tuah dingmi cu Pathian nih a kan pekmi kan tuak tikah Pathian pakhatnak in nang le kei nih kan tuah deuhmi cu Pathian sinah kan i lawm i Pathian sin tu ah khan Pathian ca tu ah khan nifatin ten caan ṭha kan neihmi kan hmang ding kha a si. Khoika kan riantuannak zongah atu lio hi kan nih ca a ho ca poah ah khin caan ṭha a si. Kan pawngkam ah a zawmi, kan pawngkam ah ngaihchiatnak a tongmi, kan pawngkam ah kam ah a delmi tampi an um ko lai. Sihmanhsehlaw cu nang le kei nih Pathian dawtnak a theimi nang le kei nih hin tu cu bantuk mi pawl caah hin kan caan cu bantuk mi pawl caah Pathian caah nang le kei zong nih hin kan hmang i kan nunnak ah hin Pathian pakhatnak kan chiah i Pathian ca i kan hmang i Pathian cungah lunglawmnak chim ding khi tampi kan nei ti kha ka vun chim duh. Mifim pakhat pa nih a chimmi ka uar ngaimi cu vancung kan phan tikah hin kan thih hnu ah khin vancung kan phan tikah dawtnak in pakhat le pakhat maw kan i dawt lai cun Pathian kan thangthat lai ti kan chim peng. Zei zei ruangah kan nun chungah teh cu bantukin pakhat le pakhat kan i dawt in Pathian kan thangthat kho lo a ti. Question a har i cu ka relmi nih cun kan nunnak khi khi thazaang a ka pe ngai. Zeicah ka nun chungah hin zei ruangah pakhat le pakhat ka dawt kho lo i ka hawi le ka dawt kho lo i ka nunnak ah Pathian nih a ka tuahpiakmi tampi a um ko nain cu Pathian thangthat pe loin zeicahdah keimah nuamhnak tu ah caan tampi ka rak hmang. Caan ṭha ka neih lio ah hin zeicahdah keimah tu ah hin caan ka rak hmang ti kha ka vun tuak ṭhan tikah aw ka nun chung ah hin kei hi caan ṭha ka neihmi hi Pathian nih a ka zaangfah i caan ṭha ka neihmi hi tampi a si. Pathian nih cu caan ṭha ka neihmi cu sullam nei tein ka hmang ding kha Pathian nih a ka duhpiakmi a si ti kha ka vun tuak ṭhan tikah khin thazaang tampi ka ngah i hi Bible caang ka relmi zongah khin ka rel lio ah thazaang ka ngah ngaimi pakhat a si. Cu bantukin nang le kei zong nih hin tuni caan ah hi caan ṭha tampi khi Pathian nih a kan pek kan zaangfah i cucaah nang le kei nih hin Pathian caah le hi kan caan ṭha kan neihmi khi hmang thiam a herh taktak ti kha atu lio kan caan he kan vun zoh tikah a herh taktakmi kong kha kan hmuh khawhmi si. Cucaah kan pawngkam ah khin kannih caah cun kan pawngkam ah cun caan ṭha taktak a si i kan pawngkam ah a zawmi tampi an um. Kan pawngkam ah lung khi ngaihchiatnak a tongmi tampi an um lio ah nang le kei nih Pathian nih a kan pekmi Pathian nih a kan tuahpiakmi pawl theih bu in nang le kei nih hin aw Pathian nih a kan caan ṭha a ka pek i damnak a ka pekmi hi a laka si hrimhrim lo. Pathian duhning in nung kha nang le kei nih kan i caan ṭha kan neih lio ah vun i a hmangzia kan thiam hna usih ti kha pahnihnak ah vun sawm ta ka duhmi si. Cucaah mizaw Jesuh nih cun mizaw pa cu tho law, tho law na ihphah kha i lak law va kal a ti tikah mizaw pa cu lung a dam. A dam. Hika i a dammi hi dam sawsawh si loin lungwah Jesuh bia ruangah khan lungwah a damnak kong kha a si. A dam lungwah a dam a ti duhnak a si ti kha hika ah cangkuanak ah kan hmuh khawhmi si. Si. Cun hika ah hin kan hmuh khawh ṭhanmi cu Judah upa pawl nih hin an anmah rian tu kha Pathian thangthat, Pathian nih a tuahmi, Pathian nih damnak a pekmi pa cungah khan Pathian thangthat loin anmah anmah nih an zulhmi cung tu ah khan a biapi deuh ah an chiahnak kong zong kha kan hmuh khawh ṭhanmi si. Cucaah nang le kei zong nih zei hi dah biapi deuh ah kan chiahmi a si ti kha tuni caan ah vun hal ka duhmi a si. Cun a pathumnak ah kan vun zoh tikah kan hmuh khawh ṭhanmi cu 14nak le 15nak ah kan rel tikah kan hmuh khawh ṭhanmi cu ka vun rel lai. A hnu ah khan Jesuh nih cu pa cu biakinn ah khan a hmuh. Zohhmanh, atu cu na dam cang, na sualnak kha ngol cang, cu lo ahcun hi nak ṭhalo deuh nih an tlak sual lai, tiah a ti. Cu tikah mipa cu a va kal i a damtertu kha Jesuh a si tiah Judah upa pawl kha a va chimh hna. Hika hin mizaw pa cu damnak a hmu cang. A hmu cang i Jesuh nih a damter cang. Judah upa pawl nih khuaisin zong an hal cang. Sihmanhsehlaw damnak a petu kha ahodah a si ti kha hika hin damnak a hmumi pa nih a fiang lo, a thei lo. Sihmanhsehlaw caan tlawmpal hnu ah khan hi pa cu biakinn chungah khan, biakinn ah khan a kal ti kha kan hmuh khawh. Mark 1:44 te hna, Luke 17:14 te hna kan zoh tikah hin thingmui zawtnak a ngeimi pawl hi tlangbawi sinah kal ding khi a si. Hika hin hi pa zong hi zei ruangah a kal ti kha kan fiang lo. Zei Pathian thangthat, Pathian sinah lunglawmhnak bia chim duh ruangah a kal maw si hnga, zei ruangah puai a si ruangah a kal maw si hnga ti kha kan fiang lo. Sihmanhsehlaw kan hmuhmi cu biakinn chungah a kal ti kha kan hmuh. Cun hika ṭhiamṭhiam zongah ṭha tein kan vun zoh tikah hin hika biakinn chungah a um ko nain hi pa nih hin Jesuh hi a hmu lo. A hmu bak lo. Nain hi pa a hmutu cu Jesuh ṭhiamṭhiam a si ko. Jesuh nih a cunglei kan relmi zongah khan, a zawt lio zongah khan Jesuh nih hi pa kha a theih, a hmuh. Hika zongah biakinn chung zongah khan Jesuh nih a hmuh ṭhan. Cun Jesuh nih hika i a hmuh ṭhan, a hmuh timi hi a biafang hi kan vun zoh tikah Jesuh nih khin khi va kawl mi tampi an um lio ah va kawl i cu pa cu va kawl i va hmuh khi si loin khi a va kawl ruangah a hmuh kha si loin Jesuh nih cu pa cu a hmuh bak ah khan zeitin a hmuh si ko mu. Chimnak zong ka thiam lo. A hmuh si ko, a va kawl i a hmuh kha si loin Jesuh nih a hmuh. Cun hika hin caang a hme 14nak ah khan a hnu ah khan Jesuh nih cu pa cu biakinn ah khan a hmuh i zohhmanh, atu cu na dam cang a ti. Atu cu na dam cang a ti. Hika hin na dam cang a timi mi ah hin tunai ka chimh bantukin midang cu hi Bible thiam pawl nih an vun chimmi cu hi ti chung i a paihmi hi pa i a dam hlan i a dammi pawl hi zaw ṭhan dawh an si. To chikkhat te cu an dam ko nain a hnu ah an zaw a zaw ṭhanmi an um ti kha mithiam pawl nih khe an vun chimmi si. Sihmanhsehlaw hika hin hi pa damnak a hmumi pa hi a zaw ah Jesuh nih na dam cang a ti tikah hin zeihmanh zawtnak nei ti lo, lung a dammi phun khi a si cang ti kha mithiam pawl nih an vun ruahnak a si. Na sualnak kha ngol hna, cu lo ah cun hi nak ṭhalo deuh nih an tlak sual lai tiah a ti. Hika hin khi kan hmuh khawhmi cu Bible John 9 chungah kan hmuh khawhmi cu mitcawpa kha Jesuh sinah khuisin an halnak kong kha a si. Hi pa mit a cawnak hi amah sualnak ruangah maw a si, a nu le pa sualnak ruangah timi kong Jesuh sinah bia an rak hal hal lio ah khan hi pa sualnak cu Hi pa i a mitcawnnak cu amah sualnak ruangah zong a si lo, amah i family sualnak ruangah zong a si lo timi Jesuh nih a vun chimmi ah khan hi mithiam pawl nih an vun ruahmi Jesuh nih hika i a chimmi ah hin zawtnak hi a sualnak ruangah maw si hnga ti kha question an vun hal. Cun himi biafang kan vun zoh ṭhan tikah na sualnak kha ngol hna, cu lo ahcun hi nak ṭhal lo deuh nih an tlak sual lai timi hi kan vun zoh tikah hin an a sualnak ruangah a rak zaw maw si hnga timi kha a pahnihnak ah kan vun question kan vun hal khawh ṭhanmi si. Cun a pathumnak ah Corinthian Khrihfabu hna kha Bawipa zanriah an rak hmang lio ah khan an duhning paoh in an rak serious lo tuk ruangah mi tampi cu an rak thi, an rak zaw tinak khaka lio i zawtnak, hika i bia a hmangmi le khaka i bia a hmangmi kha kan vun zoh tikah an rak a rak serious lo tuk ruangah hin a rak zaw maw si hnga ti zong kha question hal khawh si. Sihmanhsehlaw hi Bible caang nih hin fiang tein a kan chim lo. Bible caang nih hin a sualnak ruangah a zaw tiin a kan chim lo. Cun nawl a ngaih lo ruangah a zaw tiin a kan chim fawn lo i cun amah a ngakchiat lio ah a zaw ti zong in a kan chim fawn lo. Sihmanhsehlaw Jesuh nih hika i a chim tikah hin Jesuh nih choice a pek hna. Hika lei maw na duh deuh, hika lei tiah lam pahnih lam lam a pek. Sihmanhsehlaw Jesuh nih a chimmi cu na sualnak kha ngol hna a ti. Hika hin kan vun zoh tikah kan hmuh khawh ṭhanmi cu hi pa hi a sualnak a ngol lo ahcun zei hi dah a nunnak ah a tlak sual lai ti kha a si. A nunnak ah a tlak a tlak a pakhatnak ahcun a zawt a zawtnak bantuk hlan lio i a rak zawt bantuk khan a zaw ṭhan lai maw, asiloah zungzal hell hi dah a chim duhmi a si ti kha a si. Sihmanhsehlaw hika i a biafang a hmanmi pawl kan zoh tikah hin, hika i a biafang pawl a hmanmi pawl study kan vun tuah tikah kan hmuhmi cu zungzal nunnak kong kha a chimnak, zungzal nunnak kong, zungzal thihnak kong kha a chim lei dohnak kong kha kan hmuh khawh mi a si. Rom 6:23nak ah fiang tein a kan chimhmi cu sual man cu thihnak a si. Sihmanhsehlaw Pathian laksawng cu zungzal nunnak a si a kan ti. Hika hin man, sual man ti cu, man ti cu pakhat khat nih rian kan tuan ruang i kan ngahmi man kha a si. Rian kan tuan ruang i kan ngahmi, rian kan tuannak ruangah kan ngahmi man kha a si. Hika i sual man cu thihnak a si a ti tikah hi man a hmangmi hi a hmang nih a sawh duhmi cu ralkap pawl nih hin ralkap pawl nih hin an rak ngahmi man kha a si. Mu an rian, okay, for example ah, okay, rian tunai ka chimh bantukin rian kan tuan ruang i kan ngahmi man kha a si. Cucaah hika hin lam pahnih kan hmuh khawh ṭhanmi cu sual man cu thihnak a si. Sual caah rian kan tuan ahcun kan ngah dingmi man cu thihnak a si ti kha a si. Sihmanhsehlaw Pathian nih a kan pekmi laksawng, Pathian laksawng cu Pathian nih a kan pekmi laksawng cu zungzal nunnak a si ti a si. Cucaah nang le kei nih hin lam khoika deuh ah kan kal lai. Choice kan nei. Sualnak caah kan nun kan hmang lai maw? Cu sualnak nih a kan phakpi dingmi cu zungzal nunnak a si. Asiloah Pathian nih a kan pekmi laksawng kha kan i lak i zungzal nunnak lei ah maw kan kal lai? Hika hin Jesuh nih mizaw pa sinah a chim tikah choice na nei. Nangmah nih choice na nei. Cu bantukin na um ahcun, na sual ṭhan ahcun cu sualnak nih, cu sualnak a man cu ṭhihnak ah zungzal ṭhihnak ah na phan lai ti kha a si. Kha caah Matthew pahra 24 nih fiang tein a kan chimmi cu pumh a ṭhat kho kho ko nain thlarau a ṭhat kho lo tu kha va ṭih hna u a kan ti. Bible nih fiang tein a kan chimhmi cu pum a ṭhat khotu nakin thlarau a zungzal in thlarau a ṭhat khotu tu kha va ṭih dingin a kan fialmi a si. Hi ca hika hin choice Jesuh nih hin choice a peknak kong kha khoika lei ah na kal lai? Na sualnak ah na kal ṭhan ahcun hika i a chimmi ah hin a zawtnak hi sualnak a si dawh a si. Sihmanhsehlaw fiang tein a zawtnak cu sual a sual ruangah tunai ka chimmi pathum chungah khan pakhat a simi cu a zawtnak cu a sual ruangah a si ti kha fiang tein ka vun chim kho lo. Khi fiang tein a phi a chuak kho lo deuh. Sihmanhsehlaw hika i kan hmuh khawhmi cu Jesuh nih choice a pek. Sualnak na tuah ahcun, na tuah ṭhan ahcun zungzal nunnak kha na sung lai. Cucaah hi Pathian nih an pekmi, Pathian nih an pekmi damnak, Pathian nih an pekmi caan ṭha ah hin um peng law Pathian duhning tu sualnak lei tuah loin Pathian duhning tu kha tuah ding ah hin Jesuh nih a duhpiakmi a si ti kha kan hmuh khawhmi si. Cucaah Pathian nih hin nang le kei zong hi choice a kan pek. Nifatin tein choice zei khoika lam dah kan kal lai duhthimnak a kan pek. Cu duhthimnak cu nang le kei nih khoika lam dah sual sual man sualnak kan tuah tikah cu sualnak sualnak lam kan kal tikah cu sualnak lam nih a kan hruai dingmi cu sualnak lam nih a man kan ngahmi cu thihnak a si. Awl asiloah zungzal nunnak lei hi dah kan kal lai ti kha choice ni fatin tein Satan nih Pathian he i hlat ding i khin a kan tuah peng. Kha caah nifatin tein kan nunnak ah hin zei hi khoika lei hi dah teinak kan pek deuh lai? Kan nunnak ah khoi hi deuh hi dah teinak kan pek deuh lai? Kan nunnak caan tawite ah hin khoi hi dah kan nunnak nih vun uk seh? Kan nunnak nih chungah hin khoi hi dah biapi do ah kan, kan vun chiah hna lai ti kha hika hin Jesuh bia zoh ah khin duhthimnak a kan peknak kong kha kan hmuh khawh. Pathian nih expectation, Pathian nih khi expectation a kan pek. Alcohol in ka vun thiam do lo. Zei ruahchannak maw? Oh, Pathian nih ruahchannak a kan pek. Cu caan kan neih lo kan nun lio ah khin zeitindah kan nun kan hman ti kha hika hin kan vun zoh tikah mizaw a dam lomi pa Jesuh nih damnak a pek a peknak kong hi kan vun zoh tikah kan hmuh khawh ṭhanmi si. Cucaah a donghnak ah ka vun chim duhmi cu hi midam a dam lomi pa nunnak kan vun vun zoh tikah hin John nih hin fiang tein a chim duhmi cu Jesuh cu a nungmi Pathian Fapa a si tinak kong kha John nih hin fiang tein a chim duhnak kong kha kan hmuh khawh ṭhanmi si. Cucaah Jesuh cu Pathian Fapa a si. Jesuh cu kan nang le kei a kan hngaltu Jesuh cu nang le kei cungah zaangfahnak a ngei i Jesuh cu nang nang le kei cung zongah hin expectation a kan neitu Pathian a si. Cucaah nifatin ten kan nunnak ah hin Pathian nih a kan tuahpiakmi hi a tam tuk. Cucaah Pathian nih a kan tuahpiakmi kha theih bu tein hi sualnak Pathian duh lonak or Pathian duhning loin kan caan kan hmanmi maw tam deuh, Pathian duhning in caan kan hmanmi deuh a tam deuh ti kha tuni caan ah thazaang pek ka vun duhmi si. Cucaah kan biakmi Pathian zei zong vialte a ti khotu Jesuh hika ah hin kan hmuh khawh khawhmi cu Jesuh cu Jesuh nih cun mipa kha damnak a peknak kong kha a si. Cucaah hika i lesson kan i cawng khawhmi cu Jesuh cu a nungmi Pathian a si i kan pawngkam cungah kan nunnak ah nawl a ngeitu a si i kan nunnak chungah a biapi tuk i kan chiah dingmi a si ti kha tuzing caan ah thazaang a kan pek lak ti ding in hika in ka vun sawm duhmi si. Cucaah caan kan neih lio ah hin kan nunnak ah biapi ah kan chiahmi hi zeidah a si ti kha kan vun i check i Pathian duhning in kan nunnak kan kan hmang lo i Pathian kan caan kan kan neihmi hi Pathian lei ah kan hmang lo i Pathian lei ah kan hmang lo i kan ral a simi Satan duhning in kan caan kan hmang sual maw asiloah kan caan kan neih lio ah hin Pathian nih a kan tuahpiakmi kha kan hngal loin kanmah duhnak tu biapi deuh ah kan chiah maw ti kha tuni caan ah vun i check ṭhan dingin le thazaang vun i lak ti dingin hika hin vun sawm ka duhmi si. Kan dihlak cungah a ṭha um ahcun Pathian nih thluachuah pe cio ko seh. Lunglawmnak tampi ka nei.